Alhamdulillah rabbil alamin adin ko guru morke do an kuma na sanu bɔ kan an ko sanu bɔ ka sanu bara ma semaine kelen fila ma jaabi sɔrɔ a dɔgɔ de ma jaabi nin témoignage an ka jɛ an ka lamɛn n ye n kale ala bonya na témoignage labɛnlen tɛ n ye n kale kuranɛ bonya na a labɛnlen tɛ n bolo k'a fɔ a ci ma n b'a bila o tɛ mais min ye baara kɛ semaine kelen kɔnɔ mais dama daraki tɛ dɛ nin ye dama ta di a ye min fɔ an ka jɛ an ka dɔɔni lamɛn a la n b'a tigi kumakan masigi pour a tigi ka dɔn mais bilahi fo ka labɛnlen tɛ a y'a lamɛn sanu baara ma semaine kelen fila ma jaabi baara ma ɲɛ sa kɛcogo yɛrɛ t'o la an ka jɛ an ka lamɛn n'i sɔrɔ ko fila dɔ k'a la n tɛ se ni ma ko lase ma wala an bɛ se ka fɔ ko yɛlɛmani donna a la parce que n ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ nin na a y'a lamɛn n ma ɲɔgɔn sɔrɔ a yɔrɔ nin na n bɛ yɔrɔ min na baara la a bɛ taara kalo saba yɔrɔ wala mɛ tile fila na a yɛlɛmani don ayiwa ala k'an bɛ sababa ma a bɛ ye vocal lamɛn n'o de f'u ye ala deli n'i bɛ se dɔrɔn a fɔ i bɛ se i tɛ se a fɔ i tɛ se an tɛ se ka bɛɛ mago dilan n'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye mais wallahi ni nin kale ala tɔw fɛn o fɛn na n ko n bɛ se a y'a sɔrɔ n y'a kɛ a dalili bɛ n bolo ne nin ye baara kɛ semaine kelen dama na k'a ye gosigo fila de kɛ a ma hakɛ fɔ n ye dɛ sanu t'o fɔ mɔgɔ wa ne yɛrɛ mago t'o la bon sanu baara ye tiɲɛ siga t'a la voilà mais o t'a yɛrɛ k'an bɛ se ka bɛɛ fana mago dilan an b'o fɔ bɛɛ ye voilà témoignage dɔ a ka lamɛn k'a fɔ ko sanu baara ye tiɲɛ siga t'a la ala k'an bɛ sababa ma